Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngem amok, saan lang asyak ti kastoy. Tunggal maysa, dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasamak, nagduduma apakay gapwan. Ngem mamatiak, nga itilit ang niliday, at damat masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday, amang salsalukob kanka. Awisen kayo marod ang makipaset iti daytoy a programa. Tapno kay yebkas ti an-anak akanyo, ket agbalinda nga ulidan, kadag iti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon ta ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Fermin, adinan inlanad, ti address na. Kastoy man ti konana, Dear Mr. Lonely. Naawis matuwirik na amang ipatulod iti pakasaritaak. Tabarang makaipaay iti adal, kadag iti padak adumdumay. Napigsaak pa'y idinagden na kami kini Dina. Talo dagiti nagbalin nga anak mi. High school idin ni junior nga inaunami. Agtrab-trabaho ak iti may sa akumpanya. Nagagatmat ni Dina. Ngem sa anak anaragsak iti dennana. Bueno papagayam, intay denggen ti panakay drama ti pakasaritaan ni Fermin diti programa tayo. Dear Mr. Lonely. Agrek-reklamo ka alumamlamiis kan ka ni Fermin. Kasanumat ngamin, di ka pa'y agsagaysay. Kagapgapok nga rod naglako iji palengke, manang. Jakon masangot ti agsagaysay. Asikaswamot day tabagim tapno saan maumakan ka ni Fermin. Tinapatag, ado ti naglakwak. Naipaibos ko amin alakok anateng. Itataado ti kwartam. Ingka nga rod agpapukis. Wano agpamanicure. Ay na, sayang laang ti kwarta, manang. Itid ko langan nga allowance dagiti ubing. Ay, makamu ka. Kasta ka na yun ti rason mo. Urayam maumakan ka ni Fermin. Maturok tan, Fermin. Maturog ak iji salas. Apay ngay. Nagalsam ti payud mo. Amangan nga min numapas maak no agdi ko sa. Isungarod ako na ngay jaya kong salas a maturog. Kababain kan kalakay. O sige, inak nga rod agdikos no day tati kayat mo. Saanan? Saanak tumat lang nga makaturog. Tanapig sa ti urok mo. Kasta aya. Ay, kasanumat nga min. Nabanuga ka naglako. Ag-review ka na imbaga, Junior. Pwede di ka matin sala sa maturog, Daddy. Jak kayat ti makiturog kini mamim. Ang may mesan ani Mami iti silidyo. Bayam, naruam matan nga agmaymaysan ni mamim. Ala, ag-review ka kit din, tamaturog ako. Yoli, agid ng tarum mo rin ton madamdama, ha? Papananta ka di manan? Ije sigo ta pakit-kitaan ta. Ang mga no da makakita ka data ijay. Danag mo na ya. Siyak ti makaam mo. Kitkitaan data manan dagiti ka opisinaan ta. Agsublikan iti trabahom ta ni. Machismis tamanan no madamdaman. Pare, matlawa close kayo ka ni Yoli, Saan mo ta? Makikita kayo, no kas di arum-rumwar kayo. Ha? Uy, di mo ibagbagay iti sabali, ha? Di kagdanag, pare. Podno ka diti sayang gusang nga da relasyon nyo. Nagkunamit. Yun ay sumo timang mga ko kadagiti ka-opisinaan tayo. At nakada relasyon nyo. Ibagak man langan kan katipod, no?
Wen, ada relasyon mi. Ay na, nagswerte ka mo ten, pare Fermin. Nagpintas ka nagsiksiniwali. Kan, damag ko balasang pa eh. Ay na, kaya regam tinakajakpat itiloto. Simbangpat kagaya mo, lakay. Mabiitan ang maluto dahi ti paboritom akari-kare. Sana ka mangan dito'y balay. Rumarak matlaan. Ada bisita ka project. Kailiw da kan dagiti ubing ang makadwa amangan. Ibagam ngamin nga da papanak ah. Kasangsangpet mo pa'y laeng, pumanaw ka man adagosan. Ala, mangan kayong tulat ta kadag iti ubing. Inakon. Thank you, darling. Gapo iti regalo ma cellphone kanyak. Awanan yaman na. Basta sika. Ti kayat ko, dito'y kan apartment kong agnaed. Total, si kamot nagbaybayad dito'y. Ang kasano No na talaga mo't lang ay ayatan nak. Panawa mo ti pamilyam. Ta siya kun ti naam. Awanan ta adupay arason. Basta alaan mo dagiti gamit mo. Ta dito'y kan nga agnaed. Saan da kami apanawan, Fermin? Pangahasim. Naumakon kan ka, di na. Ipagpagapom ko man kadagiti ubing. Daddy? Junior, di mo baybayan ni mamim. Ganda giti kakapsat mo. Daddy, saan na kami kumapanawan? Maawatan dak tumatlang. No apay ang naaramid ko daytoy. Sana bali. Saan kayo matabaybayan? Sustentuan kayo. Nagpuskul mo't ng tirupa na day ta, Fermin. Saan mo asangitan? Saan arumbang asayangam tiluam iti day ak klase ti lalaki? Ay, ibagbagag tumot ngamin kan kaidipay. Agpapintas kamot ngamin Iso ang nagbiit ana umakan ka ni Fermin. Tabinaybay am tumot day tabagim. Ay na, siya kun ti karagsak ka na babae di ti rabaw ti daka. Ngamin, kabukbukudan ka, darling. Sinurot ko lang no niya ti kayat mo. Iso asika ti pinilik kadagiti amin nga agar-aram kanyak. Kat itatadakan diti apartment ko. Masapul akong pletuam dagiti appliances ditoy. Anya? Sige kasapulan ta ti baro at TV kan sala set. Sige. Gatangan ta amin dagiti kayat mo. Mami, awanin ni Daddy. Anak, Talaga ka din nga dan di sa bala ka din na ni Daddy. Wen, anak ko. Kagurkurak ni Daddy. Inton at tanton trabaho ka. Jack tulungan ni Daddy. Inton lumakay kan kumapsot. Saan, anak? Di mo kumapanunutan dayta. Agadal kayo kit di anaimbag kadagiti kakapsat mo. Ikarigatak nga isakad ti panagadalyo. Darling, nakapromo ita ti agtour iti Singapore. Kagap-gapu talang iti Hong Kong Agbiyahe tamanan. Makaumamot no dito'y talatan balay. Yoli, nasken nga agimpad ta. Tane, naikatan iti trabaho. Anya ko matipagdanagam. Kat dakkel mo ti savings mo iti bangko. Yoli, Darling di mo suportaran ti pamilyam. Jak kayat nga ramidam dayta. Jak kayat nga dakabingay ko. dagiti lang ko maubing. Uray pay, makamumutan ati inata amang biyag kadakwada. Kunamot ang nagagat ka nalaing adumiskarte ti inada? Di baybay am idan? Agrador mo't gaya man ni Junior iti kolehiyo dina. Wan manang, nagbunga matlaang dagiti ado arigat ko kadagiti anak ko. Maadamot laangan katulungam amang paadal kadagiti kakabsat na. Ado at talaga ti plano ni Junior para kadagiti kakabsat na, manang. Lipasin na pa'y kano apagadalan dagiti adding na, sakbay ang mga sawa. Nasaya at manukas ta di panunot na. Wan, manang.
Kat, anyangay, isardeng mo mat siguro ti aglako-lako, ta nakaturpos matan iti panagadal ni Junior. Anya nga ti aramidag. Naskan nga trabaho aklat ta, ah. Ay, awan gayam. Ada ka di damag mo ka ni Fermin. Awan manang. Imadayo da siguro ah. Diyakam mo, nupod no tinadamag ko. Ngam, agsaksakit sa kanumot ita ni Fermin. At damot ti babae na ang mga sikaso kan kwa na. Ay, amangan no nakarman. Kablaawan ka, anak ko. Nakagraduar ka matlaangan iti kolehiyo. Para kan ka dito abaligik, mami. Taureawan ni daddy. Napailan naklata pinagadal. Saan anasayang ti ado arigat ko? No, adan to kwartam. Biro kam ti amayo, ha? Mami, nalipata ko ni daddy. Anak, Kalpasan ti naramid na kada tayo. Tiyakon kaya't amakita pa'y ni daddy. saan ko maakasta, anak ko? Di ka agsao iti kasta. Lading itik, mami. Nga maging gayta. Nasakit tinakam ko ken ni daddy. Agyaman nakitiintad mo at tulong kanyak nga antim, kaanakan. Awan anyaman na, auntie. Dakal mo't gayam ti sweldom iti kumpanya pagtrabahuam. Isong ano at napanawon mo, ingkamot tulungan ni dadim. Apay, auntie. Di mo ka di pa'y nadamag. Agsaksakit ni dadim. Kasta ka di? Wen kaanakan, tulungan mo't Amo kadakkel ti basol ni daddy yu kada kayo. Ngem amam latta, isu arumbeng at tulungam. Kumusta ni Pare Fermin? Makauma. Kanayon kami ni sa ospital. Talaga gayang magsaksakitan. Ay, nabayagan ang agsaksakit. Isulat paggasgastusa kun. Ano sama? Isunsamot ti dimteng amalas iti biyag ko. Di mo ko may bagbaga ti kasta. Taidado ti kwarta na. Si kalaang matinaggastusan na. No jakit di makaanos, panawa kun. Makaamon iti biyag na. Ay, saan mo ta? Di mo aramidan ti kasta kan kuana. Apay kit di na saan? Saan kami mata nagkasar? Ah, Mabalin ko lat nga aramidan dayta. Sinaak no kayat ko. Di nakmat matulunganen. ala. Bayam, tay bagak ka dagiti anak na. Tabarang tulungan da. Wen, pakibagaman nga rod tane, masakitan ti amada. Kasapulan na ti kwarta. Yoli, makaininumag. Ilanak man iti danom. Ay! Unay kamitin! Sikan natin mapan mangalay ti danom nga inumam. Payawat mo mat amin kanyak. Nakapsutak nga rod. Kabalam dayta? Nakararte ka mat. Papanamaya, tagsuksukat ka manen. Inak makimajong. Maburyungak dito balay. Sikalat kanayo na kadwakon. Makauma ka. Amom si ka Fermin. Si ka ti malas iti biyag ko. Si kan tinapanan ti kwartak. Ano sa naklata ka di? Tasi kamat lang tinangibos iti urnong ko iti bangko. Nika, naglaing kan nga agsaw iti kasta? Nagado arigat ko kan kayta? Kurang piti kwarta mapagbayad mo! Ha? Buisit kit di? Pumanawak man langan! Anya ti masapol mo, kabsat. At berbero kag abalay dito, kapsat. Jay kadibasit abalay idi? Uwan. Diyay balay ti komparek ani Fermin. Awan mat dito yan. Ay, awanan day jay, tarenebadan. Isunday tadakkel abalay. Isunday ta? Wen, impatakder dagiti anak ni Fermin day tabalay. Ni kumarik adi na ngay. Adda nga tadita. Napansamot naglako. Agam mabit laang, takitaak no dapay dita. Saan da ko nakayat apaglakuan dagiti anak ko? Ngam jakmat ngamin kayat nga agtugtugawak latan iji balay mi. Ay nagswerte ka, Mare. Tanakalpas amin dagiti anak mo.
Inan anusak ida pinagadal. Wan gayam. Imayak ta umay ko'y bagakan ka. Noan niya ti kasasad ita ni pare Fermin. Anya tinapasama ka ni Fermin. Masakitan. Nabaybayan nan ti bagina. Adamad di babae na ang mga sikaso kan na. Naungat ni Yoli. Awan nga minan ti maitad na akwarta. Iso anauman ni Yoli. Itad ko kan ka ti address da. Makaamo kayon. Numapan nyo sa rungkaran ni pare Fermin. Tatalaga nakakaasin ti kasasaad na. Yuli, si kakadidaytan. Fermin, Dina. Juan. Siyak da ito'y ni Dina. Dina. Sinapol ko da ito'y balayo. Naibaga kanyak ti kumparim ang masakit ka. Nabayagan ang masakitak. Ipaagas ka. Saanan. Awanan tinamnama nga gimbagak pa'y. Nakaruti kimpet a sakit ko. Kaya't ka atulungan, Fermin. Dina. Jak nakaumay. Iti graduation ni Junior. Tamasakitak idin. Nadamag ko. Nagbaligi dagiti anak ta. Umdasen anaamwak. Anasayatan ti kabibiyag yu ita. Naragsaka kun amatay. Hindi na. Impaagas da Dina, Mr. Lonely. Ket gapo ta pinanawan ni Yoli, nagsubliak iti danna ti pamilya. Kayat ko asulnitan ti adu ang nagkurangak iti pamilya. Amok, amabiitan ti aldaw ko, dito'y rabaw ti daga. Tuy pagayam mo, Fermin. Agyaman kami pagayam Fermin, iti daytoy apakasaritaam. Saan pa'y analadaw ti amin? Tapno ipariknam iti pamilyam, tinalaos a panagbabawim, gapo iti inaramid mo kadakwada idi. Ket ita ta nagsublikan kadakwada, ipariknam ti pammateg mo kadakwada. Ipay mo ti amin a panawen mo kadakwada. Ken di mo matliwayan ti agyaman iti pamilyam, tay tilaksid ti inaramid mo idi, ket inawat da ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ngayong patulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan Fermin, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kin insurat para iti radyo ni Elena Nudo, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.